Ираида Якеева пирӗн иртнӗ кӑларӑмсен геройӗ. Шупашкарти ҫӑкӑр заводӗнче 35 ҫул ӗҫлет вӑл. Шкул хыҫҫӑнах кунта килнӗ те паянхи кунчченех чуста ҫӑрать, ҫӑкӑр-булка пӗҫерет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫакӑн пек хӑйсен ӗҫне парӑннӑ ҫынсем уйрӑмах йышлӑ. Чылай чухне канмалли кунсӑр, ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫлеме тивет вӗсен. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче сцена ҫине награда илме кӑшт вӑтанса тата пӑлханса тухаҫҫӗ вӗсем. Ӗҫне кура вара хисепӗ. Ираида Якеева акӑ халӗ Раҫҫей Федерацийӗн апат-ҫимӗҫ индустрийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унпа пӗрле ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче вун-вун ҫын патшалӑх наградисене тивӗҫрӗ. Ыттисем хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫланӑшӑн тав сӑмахӗсене. Ӗҫ вӑл пирӗншӗн самый пысӑк тивӗҫ. Ӑна ӗнтӗ тӑрӑшса пурнӑҫламалла. Апайсам малтан фермӑра ӗҫленӗ, сысна пӑхнӑ. Ҫавӑнпах пуль ӗнтӗ ялтан тухса кайман. Пирӗн хуҫалӑха пурте пӗлеҫҫӗ, вӑл пӗрех малтисен шутӗнче пулнӑ. Эпир ӗҫленӗ вӑхӑтри ертӳҫӗсем те питӗ лайӑх. Пурте хуҫалӑха лайӑх тытса пычӗҫ. Пире ӗҫлеме лайӑх условисем туса пачӗҫ. Ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ эпир фермӑрах ӗҫлерӗмӗр, урӑх ҫӗре кайма шутламан та. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ чи малтанах тухӑҫа шутламалли кун. Ҫӗрулми тухӑҫӗ кӑҫал 162 тонна, пахча ҫимӗҫ 36 000 тонна. Тыр-пула вара 654 000 тонна пуҫтарса илнӗ. Ку 15% ытларах. Чи пӗлтерӗшли вара пирӗн ҫӗр ҫинче те гектартан 40-45 центнер илекен хуҫалӑхсем пур. Эппин, пысӑк тухӑҫ илме майсем пур. Чи пӗлтерӗшли технологие пӑхӑнмалла, минераллӑ удобренисем сапмалла тата пусӑ ҫаврӑнӑшне шута илмелле. Ҫӗрулми ҫитӗнтерессипе вара республика ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫак культурӑна пирӗн патра технологие пӑхӑнса ҫитӗнтерме хӑнӑхса ҫитнӗ. Чылай хуҫалӑхра ӑна лартса кӑларса илме ҫӗнӗ йышши техникӑсем туяннӑ. Ку тухӑҫ хӑйхаклӑхне самай йӳнетме май парать. Апла пулин те иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илесси кӑҫал 20% ытла ӳснӗ. Хуҫалӑхсем ӑна чакармалли майсене тишкереҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗлӗк, калӑпӑр, фурсемпе янӑ пулсан кӑҫал ҫул каҫелсемпе яратпӑр ӗнтӗ. Ну, ҫапах та ҫурӑлми кайнӑ, каймасть тесен йӑнӑш пулать. Фурсемпе вӑл яма, калӑпӑр, питӗ кансӗр тесен те юрать пуль-ха. Ну, яма пулать ярасен йӳнӗрех пелесшӗн. Фурпа айӑккалакать-ҫке. А пирӗн каҫелсемпе валдай, ну, ултӑ-ҫичӗ тонна, тӑватӑ тонна. Вӗсем каҫ ҫывӑхри хуласене. Ульяновски хули илет, Хусан хули илет. И хакӗсем те хаклӑрах каҫ. Ҫавӑнпа та яма тӑрӑшатпӑр ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫӗрулмине Мухтав агрофирма акӑ вӑрлӑха хӑех туса илме палӑртать. Унсӑр пуҫне шӑваракан лаптӑксене ӳстермелле, пахча ҫимӗҫ управӗсем тумалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна тирпейлеме пуҫламаллине те каларӗ. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче ҫеҫ ултӑ пахча ҫимӗҫ управӗ хута кайнӑ. Туҫа ял тӑрӑхӗнчи Валерий Кузнецов фермер унта сухан вӑрлӑхне упрама палӑртать. Ӑна кунта хӗле хунӑ та ӗнтӗ. Ку вӑл, конечно, вӑл пин иккӗмӗш, пӗрремӗш эпир 100 тоннӑлӑх тунӑччӗ. Пирӗн объем ӳстерсе пынипе пирӗн халь объем пысӑкрах пулнипе эпир 500 тоннӑлӑх овощехранилище турӑмӑр. Овощехранилище пирӗн ӗнтӗ 10 миллиона ларчӗ. Эпир ӑна сентябрь уйӑхӗнче пӗлтӗр фундамент ярса хӑвартӑмӑр. 14 мартра строительсем килсе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хамӑр 10 миллион, 7 миллион хамӑр укҫа кайнӑ пин, 3 миллионне пире малый бизнес поддержкӑран кредит пачӗҫ. Ҫавсем тав сӑмах каласа парасшӑн. Карас ҫак кӗске вӑхӑтра вӗсем пире 10 кун хушшинче кредит туса пачӗҫ. Ну, эп каласшӑн ӗнтӗ, ялта пурӑнма пулать, ӗҫлеме ӳркенмелле мар. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем те нумай юла пуҫларӗҫ пирӗн. В основном пирӗн ҫак ҫӑвӑкпа ӗҫлесе пӗчӗк фермерсем пӗрне-пӗри пулӑшса вӑйпа, техникӑпа пулӑшса пыратпӑр. Раҫҫейре туса илекен сухан вӑрлӑхӗн 30 процентне шӑпах Патӑрьелӗнче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑна Ҫӗпӗре те, кӑнтӑр енчи регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Туса илнӗ продуктсене эпир Амурский область, пин уже пӗрремӗш парти 5 декабря уже ҫитермелле. Свердловский область, Новосибирск, Челябинск ӑсататпӑр в основном. Вӑрлӑхсене хӑйсемех параҫҫӗ, эпир туса илсе нас качественно продукци туса ҫитерсе памалла. Кунта килсе пӑхсап та килте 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 литература писать тӑрӑп. Мӗнле мӗнле ӗҫлеме. В режиме онлайн. Онлайн, да. С любой точки. С любой точки. Килте писать пӗр. А кунта программа ларта пӗртак хӑйе пӗртак хӑйе уҫа тем ним те тумас. Просто без автоматики. Фермер хуҫалӑхӗнче сухан вӑрлӑхӗ 10 гектар йышӑннӑ кӑҫал. Ӑна 300 тонна пуҫтарса илнӗ. Тепӗр 5 гектар – хӗрлӗ кӑшман. 150 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр. 4 ҫын основной работник, ҫуллахи вӑхӑтра ӑна 40-60 ҫын та пулать. Средняя зарплата пирӗн 14-15 пин, уборка ака вӑхӑтӗнче 21 кая мар. Чеснок машини кӑлармӑр, кӑҫал пӗр гектар сотка чеснок савартӑмӑр. Сахӑр кӑшманӗ, вӑрӑллӑ куккурус, рапс, хӗвелҫаврӑнӑш, пахча-ҫимӗҫ. Ҫак культурӑсене ытларах ҫитӗнтермеллине палӑртрӗҫ кӑҫалхи кӑтартусене тишкернӗ май. Теплицӑсем те ҫителӗксӗр хальлӗхе. Тӗрӗссипе ку енӗпе Альдеевская агрофирма ҫеҫ промышленноҫ шайӗнче ӗҫлет. Ку тата ытти ҫитменлӗхе тата вӗсене татса памалли майсене уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ӗҫлӗ калаҫура тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвне памалли йӗрке улшӑннине палӑртрӗ. Халиччен ҫӗршывра 54 программа ӗҫленӗ. 31-не Чӑваш Ен хутшӑннӑ. Ҫитес ҫултан вӗсем 7 пулӗҫ. Анчах ҫакӑ укҫа-тенкӗ чакнине пӗлтермест. Пач тепӗр майлӑ. Регион усӑ курман укҫана пӗр пайран теприне куҫарма пултарать. Калӑпӑр, вӑрлӑх туянма уйӑрнӑ укҫа юлсан ӑна усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртекенсене параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ чухне вара иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫленине пӑхӗҫ. Республикӑра апат-ҫимӗҫ мӗн чухлӗ ытларах туса илӗҫ, ял хуҫалӑхне аталантарма федераци хыснинчен уйӑрнӑ тупра ҫавӑн чухлӗ ытларах пулӗ. Тӑхӑр уйӑхра какай туса илесси республикӑра 13% ӳснӗ. Анчах хальлӗхе ӑна пурпӗр ытти регионсенчен те кӳрсе килме тивет. Сӗте вара ӗне тытакансем хамӑра кирлинчен 35% ытларах туса илеҫҫӗ. Анчах Раҫҫейре вӑл хальлӗхе ҫулталӑкне 8 миллион тонна ҫитмест. Эппин, ҫитес вӑхӑтра фермӑсем туни тухӑҫлӑ пулӗ. Кунпа республикӑри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен ял хуҫалӑх предприятийӗсен хуҫисем те килӗшеҫҫӗ. Сӗт суса илесси теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессинчен те тухӑҫлӑрах, палӑртать Альдеевская агрофирмӑн ертӳҫин канашҫи Евгения Беликова. Вӗсем ӗне сӑвакан робот туянас шутлӑ. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртекенсене хавхалантарма патшалӑх пулӑшӑвӗ уйӑрма ҫук-ши, сӗнет вӑл. Тӗлпулӑва хутшӑнакан кашни хуҫалӑх ертӳҫи ҫитес ҫул е выльӑх шутне ӳстерме, е ҫӗнӗ ферма тума палӑртнине калать. Ку тухӑҫлӑ. Иртнӗ ҫул сӗт хӑй хаклӑхӗ 13-14 тенке ларнӑ. Ӑна вӑтамран 26 тенкӗпе сутнӑ. Анчах Альдеевская агрофирмӑн хальлӗхе ҫӗрсем ҫителӗксӗр, апат ҫителӗклӗ туса илеймӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн вара ку енӗпе курӑмлӑрах пулнӑ. Паян сӑвӑнакан кӗтӳ 420 ӗнепе танлашать. Ҫитес ҫул 500 ҫитересшӗн. Икӗ хут ӳстерсен те апат ҫителӗклӗ. Тӗрлӗ ҫулта кунта ытти хуҫалӑхран 850 гектар арендӑна илнӗ е туяннӑ. Ҫӗрпе беконӗ те малтанхи ҫулсенче сысна апатне туяннӑ пулсан, халӗ хӑйсем акса илме пуҫланӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ 5 ҫулта 6000 гектара ҫитнӗ. Хӑйсен районӗнче ҫеҫ мар, кӳршӗ муниципалитетсене те ҫитнӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра 8 ҫӗнӗ ферма тума, тепӗр 15 юсама палӑртнӑ. Ку енӗпе Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн тӗслӗхӗпе паллашма сӗнчӗҫ. Вӗсем тунӑ ферма хальлӗхе чи йӳнни. Ҫак кунсенче Йӗпреҫ районӗнче те ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Вӑл нумай вӑхӑт пушӑ тӑнӑ вите вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна кӗске хушӑра ҫӗнетме май килнӗ. Заря пӗрлешӳ 400 пуҫлӑх ферма хута яма палӑртнӑ кунта. Хальлӗхе ик ҫӗрӗне валли вырӑн тата сӗт сумалли уйрӑм хатӗр. Паян витере 126 пуҫ. Халь ӗнтӗ он урӑх хуҫа килсе он ҫӗклесе ячӗ фермӑна, чаплӑ ферма турӗ, сӗре савӑнать, пӗр ял халӑх те савӑнать. Халӑхсене ӗҫ пулать ӗнтӗ. Ҫӗнӗ витере ӗнтӗ ӗҫлеме ҫавӑн пек лайӑх пулать пуль тесе шутлатпӑр-ха ӗнтӗ. Ҫӑмӑл пулать пуль тетпӗр ӗнтӗ. Ӗҫлес кӑмӑлсем пур ҫавӑн пек ӗҫлеме пултаратпӑр пуль тетпӗр ӗнтӗ. Йӑлтах ҫӗнӗ халь ӗнтӗ кунта? Аха, йӑлтах ҫӗнӗ, веҫех. Урӑхла меслетпе ӗнтӗ кунта. Ӗлӗкхи пек мар ӗнтӗ. Хӗл каҫма хуҫалӑхра кашни выльӑх пуҫне 53 центнер ытларах апат хатӗрленӗ. Хуҫалӑх 125 гектар усӑ курман ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Сӑмах май, ку енӗпе Йӗпреҫ районӗ кӑҫал ыттисене те тӗслӗх кӑтартнӑ. 22 пин гектар кӑҫал пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртетпӗр тесе план лартса хӑварнӑччӗ эпир ҫуркунне. Паянхи куна 25 пин гектар ытла пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсен вӗсенчен ытларах пайӗ вӑл 3300 гектара яхӑн вӑл Йӗпреҫ районӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан чӑнах та кӑтартӑвӗсем пурте лайӑх. Сӗт туса илесси те ӳснӗ, какай туса илесси те, тырӑ та вӗсен планпа 12 пин туса илмелле пулнӑ вӗсен, вӗсем 16 пин патне туса илнӗ. Ҫавӑнпа пуҫламӑшӗ сӗре лайӑх. Малашне те ҫак динамикӑна, ҫак темпа тытса пырса малти районсен шутне тухаҫ тесе шанса тӑрас килет. Фермӑра халӗ 5 ҫын ӗҫлет. Ӗҫе механизациленӗрен ку ҫителӗклӗ. Техника ҫӗнӗлӗхӗсене малашне пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ кунта. Кивӗ фермӑра унта кивӗрех пулнӑ, мӗнле уход та кивӗрех пулнӑ, ӗнесене те услови урӑхларах пулнӑ. Халь кунта тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Выльӑх апатне те, может, ҫитес пулман, может, шыв та ҫитмен пуль, может, концентрат та ҫитмен пуль. Ҫавӑнпа вот калатпӑр, чтоб мӗн чтоб ҫӗнӗ технологипе ӗҫлесе каймалла тесе миксер кармаласа чикӗлес шухӑш пур. Ку, паллах, пирӗн районшӑн питӗ пысӑк пулӑм тесе шутлатпӑр. Ытти хуҫалӑхсене валли тӗслӗх. Малашне те ӳсӗмсем тӑвасшӑн ҫӗр ӗҫченӗсем урожайность ӳстерес енӗпе, выльӑх-чӗрлӗх енӗнче сӑвӑма тата ӳт хушассине ӳстерессипе малашне ҫӗнӗ технологисемпе эпир ӗҫлесшӗн. Ҫитес ҫул «Заря» тепӗр 200 пуҫ выльӑх валли вите тума палӑртать. Унта пӑрусем валли тата пӑруламалли уйрӑмсем пулӗҫ. 2018-мӗш ҫулта ферма тулли хӑватпа ӗҫлесе кайӗ. Патӑрьел районӗнчи Решит Занзяпов та чи малтанах выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӑна пусса ҫывӑхри хуласене ӑсатнӑ. Тухӑҫа хуҫалӑха малалла аталантарма тӑкакланӑ. Тирпейлекен цех тума пуҫланӑ. Сырье пирӗн какай хамӑрӑн. Хамӑр ӳстеретпӗр. Откормра, откормщици пур. Халӑхран пуҫтаратпӑр. И ял хуҫалӑхӗсем, районти ял хуҫалӑхӗсем, кӳршӗ районсем, кӳршӗ район районти ял хуҫалӑхӗсем кунта пирӗн пата пирӗн убойницӑра илсе килеҫ. Хамӑр кунта пусатпӑр. Пирӗн полный цикл пулать от поля до прилавка. Паянхи куна пирӗн халь тума пуҫларӑмӑр 20 торговый точкӑсем. Вӗсене пӗр шухӑшлатпӑр кашни районта установить туса тухма. Кунне вӑтӑршар килограмм пельменьпе манты, 50 килограмм кӑлпасси, ҫавӑн чухлех тӗтӗмленӗ какай. Ҫак хисепсене кирек хӑш вӑхӑтра ӳстерме хатӗр. Цехра машинӑсем те, вырӑн та ҫителӗклӗ. Кунта ӗнтӗ тин малтанах ӗнтӗ кунта ял тӑрӑх Бойнара та ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ, Шӑнкӑртамра та ӗҫлерӗмӗр Бойнара. Халь ӗнтӗ кунта мясный лав мӗн издели цех уҫрӗҫ та кунта ӗҫлеме килтӗмӗр ӗнтӗ, чӗнчӗҫ те. Кӑлпасси тушенкӑра какайпа тутӑхлӑ хутӑшсем ҫеҫ. Технологипе килӗшӳллӗн упрама тата тутӑ кӗртме хими хутӑшӗсем яма юрать пулин те вӗсенчен ятарласа хӑтӑлнӑ. Сахалрах упрантӑр, анчах таса пултӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене районти тата ҫывӑхри муниципалитетри шкулсемпе ача сачӗсене те ярасшӑн. Республикӑри фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен пуҫлӑхӗсенчен чылайӑшӗ ҫакӑн пек тулли циклпа ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ӗмӗт вара яланах малалла талпӑнма хистет. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ те ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансене пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе хавхаланма тата ӑсталӑха ӑша хывма май пачӗ.